Txom no peb txog, rau peb txog teb kom mus txog hauv no ces ntawd sib nrug sib qaug sib nyiab nab mam qaib nab nrug kib, sib kws txais kws nraug tib sib nug rau cuam txog kev sib tshuav yim txog kev sib tw es kom tes li sib khab taw sib khov tom kev cuag pom cuag nyeem. Rau peb txog cawv kom hauv tag yuav rau noog nkoj tshaib kom nom no ces txais nom txais ho li tau. Ces koj tso plhuav saud. Tub xob nom no ces nom ntawd suab qhia suab nruas, nom ntawd suab qaug suab nyiab hlob mam qheb lub ntuag kib, tib sib mus rau cuam txog kev sib tshuav yim txog kev sib tw tes sib khab taw sib khuav li tau kev cuag pom cuag nyeem. Ib txwm nqaim no to kom no ces txom no ib txog na, hau no ces hau daws suab qhia suab nruas suab qaug suab nyiab hlob mam qheb lub ntuag kib, sib kws txais kws nraug tib sib mus rau cuam txog kev sib tshuav yim txog kev sib tw tes sib khab taw sib khuav tau kev cuag pom cuag nyeem. Txom no ob txog na, hau no ces hau daws suab qhia suab nruas suab qaug suab nyiab hlob mam qheb lub ntuag kib sib kws txais kws nraug tib sib mus rau cuam txog kev sib tshuav yim txog kev sib tw, kom tes li sib khab taw li sib khuav tau kev cuag pom cuag nyeem. Hau no ces hau daws suab qhia suab nruas suab qaug suab nyiab hlob mam qheb lub ntuag kib sib kws txais kws nraug tib sib mus rau cuam txog kev sib tshuav yim txog kev sib tw tes sib khab taw sib khuav kom li tau kev cuag pom cuag nyeem. Tsis pub noj ces cia peb cov yawg noj mas. Pub cov nyab noj thiab ces pub cov yawg noj xwb los. Yog li nej txhob xav kiag kuv hauv pais. Xav los aiv zog rub. Ob peem mob taub hau tiag. Tsis muaj kiag lauj, yeej tsis muaj kiag ntag lauj. Yus kiag ntag lauj. Hu nej cov ya ntxiag rau ntag. Xav li los ua tsuag qhov no kom tiav peb maj mus lwm qhov. Cov nej cov los tsuag no ces nyob ntev peb laj ntsiag.